Hallelujah. Praise the Lord. O swngcharo je nugwi tongmani, bebakno komorwi thangnai, bebakno kwmawi thangmainai. Phiyaba Kaitorni kok abo kwmaya jak. Hallelujah, praise the Lord. Nwng tongmano swngcharni nugwi tongmani, ayango nini khasikma, nini rwktharma hwnkhe o swngchar komorwi thangnaijak, paiwi thangnaijak. Nwng bo tongmano swngchar phasingo nini nasikma, nini khatungma, nwng yapri sema hwnkhe a komormung phasingo yapri sewi tongmani kwlaio. Phiyaba Bible hai hwnwi sao, "Ha bai nokha kwmawi thang phano, ani bukhukni ongkhormani kokthai le komorwi thanglak," hwnwi sao elembago. Nwng tongmano Khristo bai thansa wngwi a Kaitorni kogo nwng tongo hwnkhe, a Kaitorni kogo poito khlaiwi nwng a Khristo bai nwng thansa wngjak hwnkhe, saimandi nwng tei komorna nangya. Hallelujah, nwng a kwthang, mol brumni a kwthangno nwng nini baithangni khlai manai. Hallelujah, praise the Lord. O swngchar bebak je nugwi tongmani mokol bai abo salsa komorwi thangnai. Phiyaba Kaitorni kwthang kok le komorya. A Kaitorni kogo je borok Kaitor se ani tongthai, Kaitor se ani phan hwnwi Kaitorni phaisingo khatung sugwi tongnai borok, bo tei komorna nangya. Mol brumni langma a borokni bagwi. Amen.